4, 3, 2, 1, vai! Basta. Viva l'Africa!